Budi date and venue. So now what is the final right now? Ambai sini media rawa, tu tere parti IPFT ni salsa ni Central Executive Committee ni meeting, meeting ni mul agenda angka jeng thane 23 August sini odis 17 tarik di sini Delhi thang lagi 23 tarik ni program pai 24 di sini thana jeng lagi sobai pai muni pore wo joto kaham kamang mani tai sini aram ni bibhinno kosto kosto amar amar tigi kaisa sini review tei agami dino ba omas ni bising jeng kaisa MCC conference ngai to conference bagi pun jeng preparatory committee ro jeng tini khaleka aboni loge wo tebo kaham khobor tini 23-24 nakha sal nei National Federation for New State ni kaisa sal ni seminar ngai o seminar ni jaga bo tini tipra hauno aboni bagai যেহেতু जों पार्टी IPFT National Federation for New State जो permanent चीनी membership vice president भाई कारण के केसीआर चीनी पार्टी IPFT ने नतंगो उनका अपन कारण में तकलाई National Federation for New State all India level दी जरा जों राज्य कटल साने रहो अपन चीनी सालमेनी सेमिनार चीनी त्रिपुरा हावन हमने अपन बाकी भी चीनी प्रस्तुति कमिटी वो एजेंडा नारगे कौशल में चीनी में एजेंडा Bomas ni tes almost running September last year. Alkastan ni berapa banyak sah? Ini apa national level, National Federation for Jara state New chan State state chan tomai ro demand khane ro Jara 23 August চুমনা থাং দিল্লি চুবানে র Coba nak. আর সংগঠন তো ফাইনা তিনি 23-24 সাল নি বাকি আর সেমিনার নাই Bo jagang nama program. अब Decide. प्रथम डिसाइड तब जों खाया खो venue अब जों खौल सागान जागा जों आगत लानो हमनाय